Wow, the bass is shaking the pavement out here. Are you guys sure this is beginner friendly? ยินดีต้อนรับสู่คลับค่ะเบน khlap. Khlap. It means club. I have never been to a Thai club before. I wore my absolute best, most vibrant floral shirt for the occasion. เบนแต่งตัวอะไรเนี่ยเหมือนจะไปทะเล Thale. Thale. It means beach. Hey, floral shirts are universal. I am ready to jump into the mosh pit. คลับที่นี่ชิวๆค่ะไม่น่ากลัว Shoo shoo. Shoo shoo. It means chill. Okay, I can do chill, but look at the line. How do we get past the bouncer? Should I slide him a 20? ไม่ต้องเลยค่ะแค่เตรียมบัตรประชาชน บัตรประชาชน บัตรประชาชน. It means ID card. Good thing I brought my passport. I was completely treating this like a chaotic action movie. พนักงานจะถามว่ามากี่คนค่ะ กี่คน กี่คน It means how many people. Got it. We are 3 people. I will handle this negotiation. ใช่ค่ะบอกว่า3 คนค่ะ 3 คน 3 คน It means 3 people. Okay. Walking up to the door now. Wish me luck. เข้าไปข้างในกันเถอะ ข้างใน ข้างใน It means inside. Let's go inside. Wow. It is packed in here. The music is incredible. ระวังชนคนนะคะ Right. It is super crowded. How do I politely squeeze past all these people without causing an international incident? พูดว่าขอโทษค่ะแล้วเดินผ่านไป ขอโทษ ขอโทษ It means, excuse me, just gently squeezing past. Wow, that works perfectly. Everyone just slightly moves out of the way. ไปหาโต๊ะกันค่ะ Oh, oh. It means table. Good idea. Wait. Why is everyone standing around tall tables? Where is the giant empty dance floor? คนไทยชอบยืนเต้นที่โต๊ะตัวเองค่ะ Oh, that is actually brilliant. You get your own safe home base. Look, there is an empty one right next to the speaker. I am just going to claim it. เบนหยุดก่อนค่ะต้องถามก่อน Ask first. Whoops. I totally almost stole someone's reserved spot. That would have been a massive disaster. ต้องถามพนักงานว่าโต๊ะว่างไหม ว่างไหม ว่างไหม It means, is it free? Okay. I will flag down a waiter. Excuse me, is this table free? พนักงานบอกว่าว่างค่ะนั่งเลย Perfect. We secured the base. Let me just throw my massive backpack on the floor right here. เบนระวังกระเป๋าด้วยค่ะ ระวัง ระวัง It means be careful. Oh. Right. Even if it feels safe, I shouldn't leave my stuff on the dark floor where people are walking. วางไว้บนเก้าอี้ดีกว่าครับ เก้าอี้ เก้าอี้ It means chair. Smart. Keep it off the floor so nobody trips over it. Okay, now I am incredibly thirsty. เอาเครื่องดื่มอะไรดีคะ Do I just point and yell over the music? I don't want to be that obnoxious tourist. แค่บอกพนักงานว่าขอน้ำเปล่าค่ะ ขอน้ำเปล่า ขอน้ำเปล่า It means water, please. Water. Please. Nothing crazy tonight. Just pure hydration. I am an adult now. น้ำแข็งมาแล้วค่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง It means ice. They bring a whole bucket of ice to the table? Let me just grab the water bottle and pour it. เบนรับพนักงานเทให้ค่ะ Wait. The waiter pours it for us? ใช่ค่ะ
บริการดีมาก บริการ It means service. That is incredible. They stay near the table and make sure your glass is always full. I feel like royalty. ชนแก้วกันค่ะ ชนแก้ว It means cheers. To surviving my first Thai nightclub without embarrassing myself. เบนเต้นไหมคะ Then. It means dance. Oh no. You do not want to see my dance moves. I look like a panicked flamingo when I hear EEDM. มาเถอะสนุก Sanuk. It means fun. Alright. If you guys are dancing at the table, I am in. Just do not judge my footwork. สนุกมากเลยใช่ไหมคะ I actually am having a blast. Everyone is just vibing with their own group. There's no pressure at all. It feels really safe. เที่ยงคืนแล้วกลับบ้านไหม กลับบ้าน It means go home. Already? But the flamingo was just getting warmed up. พรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้านะคะ Fair enough. We leave while we are still victorious. This was the perfect first night out. No drama, just good music. แวะเซเว่นก่อนกลับไหม ฉันหิว Hugh. It means hungry. Nicha, you are speaking my language. A midnight cheese toastie is exactly what we need to end the night. อย่าลืมกดติดตามนะคะ Subscribe to Thai Talk for more nightlife survival tips. Let's go get those toasties.